Dans tous les cas où, suite à l'anamnèse, on suspecte une occlusion, il convient d'effectuer une auscultation attentive afin de l'objectiver. Cette auscultation se pratique avec le côté membrane du stéthoscope que l'on laisse simplement reposer sur l'abdomen dans la fosse iliaque droite. La norme veut que l'on entende un bruit péristaltique environ toutes les 10 secondes. L'absence de bruit de plus de 5 minutes fait suspecter soit un iléus paralytique, soit une péritonite. Des bruits de lutte permanents et intenses font suspecter une occlusion.